This one wey your face rumple like this, wetin happen? Whoever talk say village no strong, join my faith with yours to say that the person is an idiot. Wetin village come do again? Wetin happen? Village! Oh! You know Lillian? Yes, I know Lillian wey dey see her own room there. Lillian na just one step away from the gate of paradise. Wait, wetin happen, eh? Dem package accident from village, for village courier service. Come knack am, turn blind. Jesus! Lillian, Lillian blind. That Jesus wey you talk so, hold am. Hold am, no talk any other thing again. Just hold am, take am, and go and talk it. Chai. Your village.